Mucha sithokozile Mthimbo Nongwanile ebusuku namhlanje likhona izulu na ukhona phakathi nenaga 60% amathuba wezulu kilezi ndawo na ukhona khona ngapha bo Bloemfontein Free State nakhona ngapha ngePumalanga Kapa likhona 60% amathuba wezulu uliqala ngeKapa 30% amathuba wezulu kusho khona ukuthi kumnandi ngapho kusasa lihle khulu mambala ngapha ngeKapa lifethizana izulu kwaphela ngapha ngePumalanga Kapa seqe siqale phakathi nenaga Free State 60% likhuphuke njalo lehle lithi laphanyana ngeGauteng uyalibona ukuthi likhona ekseni nokho ke lizabane kunguna nikhambela khona ngapha ngeMpumalanga nibuyela emsebenzini kuhle khulu kwamambala ke ezinye indawo kho ebusuku namhlanje siyabona ukuthi nokho ke sikathoma isilahla into esithisa khona ngapha ngeKapa ngomana ngatsha amadlelo nanivakatshela lesi sifunda siqala amazinga okuthisa sibone ukuthi anjani achisa ngapha ngePitori mara bastata ngapho wehle uthi Johannesburg uthi khona ngapha ngeBroton obukhulu Springs lijama lapha ku27 na uvakatshela lesi sifunda kuhle khulu kwamambala nanivakatshela ngapho aseqe sithi lapha eLimpopo phezulu lapha nyana eMusina likhona izulu wehle uthi thuwa ndo Pulukwane ngapho ngapha ngeliphalale nakhona ngapha ngeMukopane naphasi kwadlawula le kuhle khulu kwamambala nanivakatshela ngapho eMpumalanga lekhona embicani lapha ngelelibheke eMiddelburg ngapho ngemalahleni wethu uthi Carolina uthi Sekhuna ngapho uthi Emelo wehle uthi ngapha ngeMkhonde embombela phasi kubosibali lijama lapha ku29 novakatshela lesi sifuna ngakwandebele yonke lihle khulu kwamambala kusasa likhamba lithi ukufetheza KwaZulu Natal nabenkashani kaMezi yaphuza umlaza kaMeva Lady Smith wehle uthi Mgungundlovu wehle uthi Thewini zijama lapha ku29 kanti ke nokho ke liyachisa na uvakatshela lesi sifunda silikale khona ngapha eMpumalanga Kapa uqala lapha eMatswaye Kraro ngapho Grafrenet liyachisa uqala lapha eSomerset East ngapho Willowmall jama lapha nyana ku14 uvakatshela ngapha eMthatha lithi 32 na uvakatshela lesi sifunda Western Cape lapha ngeUster khona ngapha ngeRiversdale uyalibona ngapha ngoSel Bay ngapho nakhona ngapha ngeKapa likhona izulu 26 na uvakatshela lesi sifunda utsho khona ukuthi kumnandi khuluma mbala khona ngapha ngeTlhagwini Kapa ekulumane ngapha ngeUppington ngeSpringbok eCalvina ngapho eCarnarvon 37 elithisa khulu ngeDiam nihlogomele khona mala Free State uyalibona ukuthi nawuseSolbek ePorterville eFrankfurt ngapho khona ngapha ngeVelkom ngapha ngeBloemfontein ngapha ngeFixburg elizakujama ku27 nanivakatshela lesi sifuna ngapha ngeTlhagwini Tjingalanga siqale khona ngapha eMahikeng eTosca ngapho eVryburg elijama ku30 nawuvakatshela ngapho likhona izulu umndungwa ubungela kokosi uthi iye Zwelendebe